Arkadaşlar merhaba, ben Mixyap.com'dan Emrah Çelik. Biliyorsunuz 3070'leri daha önce incelemiştik ve şu anda da aktif olarak 3070 kullanıyorum. Bugün ise SC207 modelini inceleyeceğiz. IVA Audio nasıl bir firma diye merak ediyorsanız 3070 videomuzu izleyerek hakkında yeterli bilgiye sahip olabilirsiniz. Yakın dostlarım bilirler, ben öyle 4-5 ayda bir monitörü değiştiren biri değilim. En az 3-4 sene kullanıyorum ve IVA Audio'lar geldikten sonra da stüdyomda kaldılar. Daha önce de SC207'lerle 1-2 gün çalışma fırsatım olmuştu ancak sound'unu unuttum diyebilirim. IVA Audio ile yapmış olduğum görüşmede IVA Audio bana Almanya'daki fabrikadan bir çift SC207 gönderdi ki benden incelememi rica ettiler. Ben de memnun kalırsam inceleyeceğimi söyledim. Monitörleri ne zaman istersen o zaman gönder dediler. Ben de bunu fırsata çevirip bir süre monitörlerle çalışma fırsatı buldum. SC207'lerden bahsediyorum tabi. SC207'lerden memnun kaldıktan sonra incelemesini çekmeye karar verdim ve monitörleri de geçen hafta IVA Audio'nun fabrikasına geri gönderdim. Zaten özellikle bir hoparlörü inceliyorsanız öyle kutusundan çıkartıp 1-2 parça dinledikten sonra akşamına video çekmenin hiçbir mantığı yok. En az bir 2-3 tane mix rahatlıkla yapmanız lazım. Üzerinde çalışmanız lazım. O alışma dönemini atlatmanız lazım. Nitekim yola çıktıktan sonra bazı sorunlar netleşiyor diyebilirim. Şimdi bu monitörlerin teknik özelliklerine geçmeden önce isterseniz bir fiyatını konuşalım. Avrupa'da tanesi 449 euro ve Türkiye'de de aşağı yukarı aynı fiyata TL karşılığı Akıllı Müzik'ten satın alabilirsiniz. Eğer aklınızda varsa mutlaka takibe almanızı öneririm. Ses kalitesine gelecek olursak 3070 incelememi izlediyseniz oradakine benzer bir karaktere sahip SC207'ler ama bunun amfi gücü olarak bir tık aşağısı olduğunu düşünebilirsiniz. SC207'ler iki yollu bir monitör ve kendi kategorisinde, kendi liginde kafaya oynayacak kadar kaliteli sound üretiyor. Basslar net, tizler net, midler net. Zaten tizlerde AMT teknolojisi kullanıyorlar. Yani baktığınız zaman SC3070'lerdeki tizlerle o 7 inçlik göbek birebir aynı arkadaşlar. Yani aynı hoparlör, aynı göbek, aynı tizlere sahip. SC3070'ten mid hoparlörünü çıkartın, amfisini biraz daha gücünü düşürün. SC207'yi elde ediyorsunuz. Kısacası klasik iki yollu monitörlere göre son derece iyi bir sesi var. Sizi hiçbir şekilde yarı yolda bırakmayacaktır. Kullanılan işçilikte Alman işçiliği, Alman kalitesi ve son derece keyifli bir hale gelmiş monitör. Kilosu da yaklaşık 8 kilo civarı olması lazım. Woofer kısmı 7 inç ve 44 Hz'e kadar inebiliyor. Mix ve prodüksiyonda bence yeterli rakamlar bunlar. Zaten basslarınızda en ufak bir problem olduğunda kabak gibi duymanızı sağlıyor. Woofer kısmı 100 Watt gibi bu sınıfta gayet kuvvetli olan bir amfi ile besleniyor. Tizlere bakacak olursak AMT teknolojisi kullanmışlar. Gayet detaylı, net ve kuru bir tiz cevabı alıyorsunuz. Zaten bu bölgedeki en ufak bir sıkıntıyı da net bir şekilde duymanızı sağlıyor. Yine bazılarını rahatsız eden dip gürültüsü bu monitörlerde yok arkadaşlar. Tiz bölgesi 50 Watt'lık bir amfi ile beslenmiş. Toplamda 150 Watt gibi sınıfında gayet güçlü bir seviyeye 207'leri çıkarmış bu değerler. Benim SC207 ile deneyimim son derece pozitif oldu ve baktığınız zaman uygun fiyatıyla ki arada 3070 ile kıyasladığınızda 2500 euro fark var ve 2500 euro daha ucuza benzer bir karakteri SC207'den alabiliyorsunuz. Ev stüdyosu olan, küçük çaplı stüdyo işleten, ekipmanların arasına bir çift daha monitör eklemek isteyen veya giriş seviyesi monitörlerden bir üst seviyeye çıkmak isteyen arkadaşlara teknolojisiyle, sunduklarıyla, gücüyle, kuvvetiyle ve sesiyle gözü kapalı önerebileceğim bir monitör olmuş SC207. Nitekim fırsat bulur bulmaz mutlaka test edebiliyorsanız yerinde test edin ve dinleyin. Hatta bu fiyat aralığında Dynaudio ve IVA Audio dışında monitör bakmanıza bile gerek olmadığını düşünüyorum. Başka bir monitörle kıyaslamayacağım ama 7 inçlik bir monitör arıyor olsaydım herhalde SC207'leri şu an benim listenin en üst seviyesine rahatlıkla koyabilirdim. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın arkadaşlar.